Her öksürük, her ateş, her burun akıntısı, her boğaz ağrısı koronavirüs demek anlamına gelmiyor. Evet, şu ortamda çok yaygın hala diğer hastalıklar da mevcut. Basit nezle virüsleri hala çok yaygın ve bulaşı da çok fazla. Çoğunlukla onlar mevcut, böyle şikayetleri olan insanlarda. Bizim şüphe duymamız gereken temel durumlar öksürük, öksürükle birlikte inatçı yüksek ateş 38,5 ve üstü ve bununla birlikte eğer birkaç gün devam etmiş ve nefes darlığı da eşlik etmişse o zaman şüphelenmemiz gerekiyor ve test yapılabilen bir hastaneye gitmemiz gerekiyor.